Igreja Katólika preparadu atu simu Krús Joven Internasionál ne'ebé sei mai vizita Timor-Leste iha loron 23 fulan Agostu ne'e. Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, informa ba jornalista sira liga ho Krús Joven Internasionál ne'ebé sei to'o mai Timor-Leste iha fulan Agostu nia laran. No Krús Joven Internasionál sei hela iha Timor durante semana ida nia laran, hahú husi loron 23 to'o loron 30 fulan Agostu tinan ne'e. Komisaun organizadora kolabora ona ho governu hodi realiza eventu importante ne'e, liuliu halo koordenasaun ho parte seguransa, hodi fó seguru ba ambiente durante vizita Krús Joven Internasionál no preparasaun daudaun ne'e la'o hela. 23 de agosto. 23 de agosto to'o mai kedas iha katedrál. Husi Komisaun Nasionál Juventude Katólika sira prepara tiha ona komisaun, sira mai simu, sira bá simu, hatene katak ko'alia-na'in sira husi Viqueque mak sei mai simu. Simu tiha lori kedas mai iha katedrál. Sesta ka sábadu kalan ne'e, só sábadu ida, sábadu kalan hela iha katedrál. I domingu loron tomak iha ne'ebá sei iha misa ida ba sarani sira atu hela ne'ebá husi sábadu to'o ba iha segunda dadeer. Atu nune'e fó biban ba sarani sira husi katedrál rasik, sarani Dili ninian, foin-sa'e Dili ninian, foin-sa'e Baucau ninian. Tanba Krús Joven sei la bá Baucau, iha de'it ne'e. Entaun, Baucau ne'ebé iha ho Dili ninian ne'ebé iha, bele aproveita oportunidade ne'e atu husi sábadu dari 23 to'o 25 dadeer ne'e, bele bá iha katedrál atu bele halo sira-nia velada, reza, venerasaun. I depois segunda dadeer dia 25, depois de misa ida, Krús Joven, Komisaun Nasionál Juventude, hamutuk ho joven sira ne'ebé sei halo peregrinasaun ba Krús Joven iha Bobonaro ne'e, ba Lolotoe, no, Bobonaro. Sira sei akompaña ba Bobonaro. Ba Krús Joven sei bá hela iha Maliana kalan ida, dia 25 kalan. Atu ba sarani sira Maliana, 26 dadeer misa tiha mak foin lori sa'e ba iha Bobonaro. I Krús Joven sei bá hela iha Bobonaro tanba iha ne'ebá sei iha semana Krús Joven ninian, Krús Joven ne'ebá, entaun Krús Internasionál mai, tanba joven halibur hamutuk iha ne'ebá ona, kuaze husi dioseze tolu ne'e halibur hotu iha ne'ebá. Ne'ebé Krús Joven sei bá iha Ainaro, ou sei bá iha Bobonaro, hela iha ne'ebá to'o 29. To'o 29. 29 enserramentu Krús Joven Bobonaro. Depois de enserramentu, Krús Joven ho Krús Internasionál ne'e sei, ita sei lori fila fali mai hamutuk hotu, mai iha katedrál, to'o iha katedrál sei Krús Internasionál 29 kalan sei hela fali katedrál, Krús Joven liu fali ba Remexio. I depois Krús Joven Internasionál hela iha dia 29 kalan, ne'e hela fila fali iha katedrál, ba sira ne'ebé hakarak atu, i dia 30 dadeer, misa tiha ikus ninian, lori fila fali ba kampu aviasaun, atu kontinua ninia viajen ba fali, se la sala ba Thailand, na, Taiwan, ba Taiwan. Nia mai husi karik na nasaun Ázia ne'e ida, depois nia mai, depois husi ne'e. Entaun, agora daudaun preparativus la'o hela, husi Komisaun Nasionál Juventude, halo tiha ona koordenasaun, liuliu husi parte seguransa ninian, ho parte sira ne'ebé, governu ninian ne'ebé sei halo hamutuk oinsá halo be, hodi simu, hodi transporte, seguransa, hodi lori ba, nia laran. Maibé ida-ne'e mak agora la'o hela, ne'ebé agora ita ohin tama ona iha dia 2, iha katak loron 21 tan. Krús Joven sei, Krús Internasionál sei to'o iha Timor, ba iha be, i preparativus la'o hela, fare. Aleinde ne'e, igreja mós sei komunika ho governu, oinsá mak bele fó sai oráriu, ka route, kona-ba dalan ne'ebé Krús Joven Internasionál sei liu, hodi sarani sira bele hamriik iha dalan ninin sira, bele husu bensaun husi Krús Joven, tuir tradisaun Timor nian. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.